Partons pour les sources de la Seine. Symboliquement, remonter vers la source, c'est remonter aux origines. C'est l'accomplissement d'un mystère. Si le corps ne se baigne jamais deux fois dans le même fleuve, l'esprit, lui, remonte toujours à la même source. Le culte des eaux est l'un des plus anciens de toute l'histoire. Car l'eau a une valeur sacrée. Elle purifie, elle régénère, elle guérit. Elle est le symbole de la vie. C'est la raison pour laquelle les Gaulois vénéraient autrefois la déesse de la Seine, Sequana. La grâce est dans ses yeux, le calme dans son geste. Elle flotte légèrement sur le cours de la vie. Oh Sequana! J'entends l'écho lointain de tes chants dans le murmure de l'eau. Les Lingons, autrefois, avaient élevé ici un temple où ils déposaient pour elle des offrandes, des têtes, des bras, des entrailles sculptées, dans l'espoir d'obtenir guérison. Ils t'invoquaient, déesse de la vie. Pour combattre la mort. Puis ce culte fut christianisé. Les chrétiens vénérèrent Saint Sène l'ermite, dont l'âne fit jaillir la source qui porta son nom, la Seine. Et c'est ainsi que ce fleuve fut canonisé. Pendant tout le Moyen-Âge, on pria. On pria les reliques de Saint-Sène. Et on continua ainsi de prier cette source sacrée. Eau claire, eau vivifiante, à qui toute vie doit naissance. Tu jaillis neuve de la terre vers la lumière du jour, et tu suivras sereine la course du soleil vers l'Occident lointain. Comme tes eaux s'écoulent vers la mer, mes jours s'écoulent vers la mort. C'est là mon sort. Mais lorsque je plongerai dans le flot de tes eaux, mon corps sera dissous et je pénétrerai purifié dans une vie nouvelle. Alors, je contemple en moi-même et je sais que je ne mourrai pas. Parce que je suis au-dedans de la vie et que j'ai la vie tout entière qui jaillit au-dedans de moi.